Batuk menjadi salah satu gejala yang sangat umum dan biasanya menyertai flu atau tubuh yang lelah. Namun batuk terkadang menjadi sangat menjengkelkan karena sulit sembuh. Batuk akan membuat tubuh menjadi lelah karena tidak nyaman saat melakukan berbagai aktivitas. Terkadang batuk bisa membuat penderita tidak nafsu makan karena batuk yang mengganggu saat makan. Sehingga dampak batuk bisa menjadi sangat kompleks seperti berat badan yang menurun, sulit istirahat dan depresi. Terlebih batuk bisa bertahan lama meskipun sudah diobati. Namun pernahkah Anda mencoba untuk mengobati batuk dengan buah-buahan? Berikut daftar buah yang mampu meringankan batuk.